Фи махуэ фӏыуэ, си цӏэр Индирэщ. Къармэхьэблэ дэт езанэ курыт еджапӏэм и епщӏанэ классым сриеджакӏуэщ. Цӏыху насып, зытхар Балъкъыз Фаридэ. Насып жыхуаӏэр сыт зищӏысыр? Гум нэсу хэт жэуап итын? Дунейм цӏыху тету хъуам а псалъэр къащохъур пэжу жаӏэфын. Насыпщ дыгъэпсым уигъэхуабэу пщэдджыжькӏэ гуапэу къыпхуепсын. Насыпщ дунейр мамыру щыту гукъеуэ зэи умылъагъун. Насыпщ угуфӏэу нэр зэтепхыу уи быным гуапэу уӏущӏэн. Насыпщ гугъу уехьми пхузэфӏэкӏыу уахуэхъумэ псоми щӏэгъэкъуэн. Насыпщ дунейм щхъуантӏагъэу тетыр уи гъусэу гъатхэм нытехьэн. Насыпщ губгъуэшхуэм жьыбгъэ итыр уи пщӏантӏэм хуабэу щыдэпщэн. Насыпщ нэхъыжьхэр зыщхьэщыту гъуэгу захуэм пэжу ирикӏуэфым. Насыпщ зэкъуэшхэр зэрылъагъуу, зэкъуэту гъащӏэм декӏуэкӏыфым. Насыпщ узыншэу нэху укъекӏым, насыпщ уи гъащӏэр тыншу пхьым. Насыпщ нэмыс къыпхуащӏым блэкӏым, насыпщ унагъуэр.